Wielkopolski rozpoczynamy ostatnie spotkanie. 3 dni trwały zmagania. Oczywiście jeszcze trwają. Jeszcze każdy ma prawo wygrać. Proszę Państwa, finał Mistrzostw Wielkopolski młodzików w piłce siatkowej odbywa się na hali gdyńsko-sportowej w Poniecu. Cieszymy się, że tak licznie przybyliście, że razem z rodzinami przyjechaliście tutaj właśnie, żeby kibicować naszym zawodnikom. Przywitajmy drużyny Szamotuły, którą przeprowadził Schulz Tytus. Szanowni Państwo, przywitajmy również drużynę gospodarzy PKS Piast Poniec, ale prowadził Tomasia. Szanowni Państwo, jest jeszcze prośba o chwilkę ciszy. Jakbyśmy wszyscy na chwileczkę powstali, ale wszyscy, na chwileczkę. Szanowni Państwo, nie wiem, czy zauważyliście, ale drużyna z Szamotu ubrana jest w barwy Ukrainy. Drużyna z Ponieca również na ramieniach ma barwy Ukrainy. Szanowni Państwo, tym pięknym gestem chcielibyśmy się połączyć z nimi w tych bardzo trudnych chwilach. Oni walczą, my też walczymy, co prawda na parkiecie. Mam nadzieję, że to wszystko się kiedyś skończy. Skończą się na pewno zawody. Miejmy nadzieję, że w tym samym czasie zakończą się trudne chwile na Ukrainie. Szanowni Państwo, powróćmy tutaj na chwileczkę na tą halę. Zagrajmy na ostatni mecz. Pokojowo, bardzo fair play. I niech tak właśnie będzie na całym świecie. Dziękuję serdecznie. To oczywiście bardzo piękny gest Was wszystkich. Na pewno będzie zapamiętany i relacjonowany w różnych mediach. Jakby ktoś chciał tylko coś przekazać jeszcze odnośnie pomocy Ukrainie, to wiadomo, w Poniecu są zbiórki, również możemy udostępnić takie informacje. A póki co wracamy na nasz parkiet. Szanowni Państwo, ostatnie spotkanie musi mieć swoich sędziów. Sędzią pierwszym będzie pan Biały Mateusz. Sędzią drugim będzie pani Alicja Urbańska. Sekretarzem tego spotkania będzie pan Norbert Itkowiak. Szanowni Państwo, oczywiście niezmiennie na swoim stanowisku jest przez cały turniej pan Antoni Kuś, jako sędzia główny. Ostatnie spotkanie. Już za moment, już za chwilkę, dosłownie godzina 13 wybije i zaczynamy. Szanowni Państwo, to może jakieś okrzyki na drużyny. Na początek szanowani Szamotuły! Ale kibicujemy mocno dzisiaj. Teraz, szanowni Państwo, największe ruchy Ponieckiego Klubowi Sportowego PKS Piast Poniec! Szanowni Państwo, ostatnie spotkanie. Życzymy powodzenia, niech wygra najlepszy.
wielkiego turnieju finałowego wielkopolskich mistrzostw młodzików w siatkowej. Na parkiecie mamy możemy drużyny Szymon Wojna, Szymon był oraz Polskiego Klubu Sportowego PKS Koniec!
Już w momencie drugi set spotkania Szamotrwania, Szamotruły oraz Konieckiego Klubu Sportowego PKS Piast Poniec! Szanowni Państwo, korzystając z chwili, że drużyny narażają się jak wolne z drugiego seta, przypomnę, że sponsorami imprezy są Max Miliącie w Poniecu, zakładem budowlany Marcin Ferenc, firma Marmut, firma Ilea, firma Ciechanowscy, firma Marcin Złomowanie Pojazdów Śmiłowo, Ekologia Ratajczak Krajewice oraz Huta Szkła Glos. Organizatorami imprezy z województwo wielkopolskie, Wielkopolski Związek Piłki Siatkowej w Poznaniu, Poniecki Klub Sportowy PKS Piast Poniec oraz gmina Poniec. Szanowni Państwo, już za momencik możliwe, że ostatni set, a może nie, zobaczymy. Finał Mistrzostw Wielkopolskich Młodzieków w piłce siatkowej Poniec 2022. I drużyny Szamotrwania, Szamotruły oraz Koniecki Klub Sportowy PKS Piast Poniec.
Szanowni Państwo, drodzy transmisje, może tak widać się, jak wrażenie, jak są emocje. Bożo tej imprezy. Finał Mistrzostw Wielkopolski, może to w piłce siatkowej.
Szanowni Państwo, widać mecz bardzo wyrównany. W setach 1-1. Także musimy poczekać na trzeciego seta. Ale dowiedzieć się, kto wygra. Szamotowani szamotuje. Czy Wojewski Klub Sportowy PKS Piast-Chłowiec? W finale miejscu tylko polskiej młodzieżów w piłce siatkowej. Czasem trzeba poczekać. A trzeciego seta, żeby okazało się, która drużyna jest lepsza. Szanowni Państwo, w centrum turnieju poziom jakże był wyrównany przez 3 dni. Oglądaliśmy 15 zmagań. Kto widział, ten wie, jakie są emocje, jak potrafią kibicować. Jak tym wspaniali są rodzice, opiekunowie, trenerzy oraz pisani zawodnicy. A ze wszystkim oczywiście spotkamy się o godzinie mniej więcej 14:30, może chwilkę później na oficjalnym zakończeniu turnieju. Teraz jeszcze dobra. Szanowni miejsce, dajcie trochę odruchać. Polecam o PKS Piast-Chłowiec. Drużyny gotowe, sędziowie dosłownie za momencie również będą gotowi. Rozpoczniemy trzeciego seta, który wyłoni zwycięzcy tego spotkania. Oczywiście widzę, sędziego oznacza jedno. Przystępujemy do trzeciego seta.
Właśnie ostatnie chwile tego meczu na pewno drużyny potrzebują waszego dopingu, także dajcie sobie wszystko. Szanowni Państwo, wszyscy widzimy, mamy remis, także głośno pięknie teraz obydwu drużyn. Wesołe mocy do samego końca, do ostatnich sekund.
jakie są emocje, jakie są finale, jaki jest wybrany poziom. Czołganie się na połowę oraz potężny koniec. To jest to wielkie, wielkie brawo! PKS Piast-Chłowiec wygrywa! Z powodzeniem Szantowej! Dziękujemy oczywiście drużynie przeciwnej. Szanowani Szamotuły nie poddał się łatwo. Wielkie, wielkie dzięki, żeby się znaleźć. Wielkie emocje do samego końca. Szanowni Państwo, ten wynik naprawdę pokazuje,